Hello everyone, once again welcome back to my another video. Moi khan news te naja age te apni khan Chang manu khan kun kun moi la viewers ase apni khan sob ke Kantanglam festival, Phom manu khan kun kun sai ase apni khan ke Monyu festival aro Konyak manu khan kun kun sai ase apni khan ke Happy Aonglem festival greeting kuri ase. Aji la first news tu enika ase ki India Alliance koi kene etia Congress khan para lead kuri kene etia form kuri kene ase. Tai khan tu New Delhi te Lok Sabha election karne democracy bachabi koi kena ekta rally loise. Etu rally te tai khan leaders khan para koa toh moi khan country te democracy threaten kuria karne tai khan retreated kurise aro BJP khan power te wapas ahishe koile toh constitution change kuribole la planning jai ase koi kena tai khan accuse kurise aro BJP khan para toh government agencies like ED, CBI, IT department khan toh revenge lobole nimite istemal kuri ase koi kena condemn kurise. India leaders khan para Delhi Chief Minister aro former Chief Minister Jharkhand la toh kun manu etia jail te ase, tai jun ke toh jail para release kuri dibole nimite demand kurise. Etia election ja toh, etu toh ki la election jai ase? Leaders khan ke threaten kuri ase, government khan double te ase aro Chief Minister ke jail te thali di kena ase. Rahul Gandhi para koise, BJP government khan para India manu la hath para constitution chingi bole nimite call rakhi kena match fixing karne attempting kuri ase koi kena janai dise. Etia la election toh election hi nohoi hoile bi country bachabole la election ekta ase. Constitution protect kuribole la election ase koise aro etia tai khan rally ja te price uthai dia, unemployment, farmers, caste census khan karne bi tai khan demand kurise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short para janai di ase. Next news toh former Manipur minister Hema Chandra koi kena tai toh Congress para resign kurise aro tai para thuria positions Congress te ki ki tai etu post enika post etu khan thuria khan sob toh tai chari dise koi kena khobor kurise. Tai para resign kuria toh tai la party matlab toh Congress khan la eku bi faith nathakia aro confidence nathaka karne tai toh etu party toh chari dise koi kena janai dise. Next news toh Manipur, Assam, Jorhat te jua kali strong winds, heavy rains aro lightning ahi kena bishi ghor, crops aro livestock shelters khan nishina toh bia kuri dise koi kena janai dise aro Imphal West te bi bishi lightning khan maria karne 11 years old ekjon manu ke morai di kena ase koi kena khobor kurise. Next news toh Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma para koa toh 2026 piche te toh Assam la Congress te kun Hindu bi nathakibo koi kena tai para Congress ke attack kurise aro 2032 para toh sob Muslim khan etia Congress te thaka bi tai khan para chari dibo koise. Bishi Congress khan toh BJP te join kuribole ase koi kena janai dise aro Saturday la din te bi tinta Congress toh BJP te join kuri loise koi kena janai dise. Next news toh jua kali Siloipi bosti Chumukedima te 10 ghor completely jui para cholai di kena ase koise hoile bi tate para eku bi casualties khan toh report hua nai koi kena janai dise. Report hisab te fire station te 12:35 PM te nishina call kuri kena janai dise aro tai khan 12:52 PM te jaga te pongchise hoile bi eku saman khan toh bachabole paria nai koi kena janai dise. Next news toh IMD la report hisab te heavy rainfall, thunderstorms khan toh April date 4 tak toh moi khan North Eastern te ahibole nishina tai khan predict kuri ase koise. Etu karne apni khan bi sob bi hoshiar kuri kena thakibi koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Next news toh Israel Defense Force para koa toh four senior Hamas leaders khan ke Gaza City Al Shifa Hospital te operations kuria time te morai dise koise aro IDF khan para jua porsung bi Southern Gaza Khan Younis area te bishi Hamas gunmen khan ke morai di kena ase koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short para janai di ase. Aji morning la khobor tu iman hi thakise, moi khan next video te log kuribo.